Isikolo sase-Phulusho ngoku siyindawo yeqhwayelo nanjengoko kwehlatye waphelela kuso umfundi ka-grade 8 ehlatywa ngomnye umfundi. Abaziboneleyo bathi abasazi nangoku isizathu sokuhlaselwa kuka-Qhayiya Mgaye. Esikoleni into abayilelayo thina sazi ngoba thina loya asazi nokuthi ungena kuphi wayamgwaza futhi. Unobangela wesisiganeko awukaziwa. I'm saddened that after almost 1.5 hours I don't have answers of what happened. What I know is accusations of drugs in the school, accusations of gangsterism, accusations of poor management. Usapho lalowo umhlaseleyo luthi ngumuntu othuleyo umntwana wabo ngazange wabonakalisa neempawu zobundlobongela. Uthi bingengomntana othanda ukuthetha. Usapho lakwaMgaye luthi luza kulinda ingxelo ephuma kwisebe lezemfundo. uQhayiya ngumntana othanda uhlala nalapha kokwaphi, ngumntana westrato, ngumntana ohlala ihlele ekhaya. Umfundi oneminyaka eyi-15 ubudala uza kuvela kwinkundla kamantyi yaseWynberg ngomso ngezityholo zokubulala.